Ripengrang, sakantikon rimchaksoa iani gitalgipa video-ona. Degimingna, da·alni video-de gital YouTube-ni update-ni gimin anga na·simangna video-ko ra·baha ne. Ian YouTuber-rangna ong·gen, jemangan YouTube-o kam ka·engachim, uamangna namgipa skiani ba na·simangna uiatani video ong·gen ne. Da·ode, ian YouTube-ni earning-ni gimin ong·gen. Da·ode maina, ia pre-roll aro mid-roll-rangko man·na gitade skango mai dake on·achim. Minik 12 ba minik 8-na kosako video-ko tarina gita nanga. Ro·e, long video-ko tarina gita nanga. Indiba da·ode, short video-ba ong·bo, kan·dike video tarigenchim ong·oba, aro ro·e video tarigenchim ong·oba, apsan earning-ko on·aijok ne. Indegimingna da·ode na·simang YouTube-ni earning-rangko altuae tangkarangko kamaina gita man·batgnokmo. Maina iano kan·dike video tarigenchim ong·oba, earning-de apsanaijok, ro·e tarioba apsanaijok. Uni gimin na·simang bisongni update on·gipa gimikko na·simang nikangna gita man·gen. Mai mai dakgiparangko uiata aro mai dake video-rangko upload ka·o man·batgen, hai an·ching da·o video-ko joljol niangna. Da·ode na·simang ia kosakningko nibojok ne. Ia kosakningko nibo, bisong mai dake on·a. During upload turning ad on now means pre-roll, post-roll, skippable, all non-skippable ad may appear before or after your long form video. Na·simangna skang video-ko anga upload ka·achim November-oni update ong·gen inemingna mo. Da·ode iano na·simang click ka·bo ne. Iano learn more-o click ka·emingna na·simang iano details-rangko nina gita man·gen ne. Degimingna iano bisongni on·giparangko na·simang nimingna poraie nina gita man·gen. Skangde iano ia mid-roll aro post-roll-rangkode video-ko ro·e tarina gita nangachim ne. Degimingna da·ode iano na·simang searangkoba name dake niaibojok, bata second bata mai dake on·a, ia gimikko na·simang poraie nimingna ma·sie ra·na gita man·gen ne. Da·ode minik 5 tarioba apsan on·aijok aro minik 10 tarioba apsan ong·aijok. Da·ode na·simang ianiko poraie nibo, degimingna da·o anga ianiko bang·gija na·simangna mesokatna ne. Ianiko bang·gija anga na·simangna mesokatna. Da·ode ian ne. Da·ode dollar-ko earn ka·on ian degesa ong·kataignok ne. Ia monetization-ni ia details-rangko na·simang iano poraie nina gita man·gen ne. Poraie nimingna na·simang ma·sie ra·na gita man·gen. Da·ode ianoan pre-roll ad aro mid-roll ad degimingna post-roll ad. Iani meaning-ara na·simang first-o video-ko click ka·chengon advertise-ko on·gen mo. Ia, degimingna mid-roll-aoan skangde minik 10, minik 12 dake video tarigenchim ong·ode, jatchirangoniko nigenchim ong·ode jatchirangono soko ba jatchirango aro ad-ko ge·sa on·taigen ne. Degimingna ian post-roll-de last-o video bon·e nigenchim ong·ode last-o uno ad-ko on·taigen, ian dege on·a mo. Da·ode ian dege iarangko man·na gitade video-ko ro·e tarina gita nangachim. Indiba da·ode minik 2-ba taribo, minik 1-ba taribo, da·ode apsan iakon on·aijok ne, apsan iakon on·aijok, degimingna da·ode earning-de haida mairokom ong·gen, batgenma, komigenma, video bang·e tariora ma kan·dike tario batgenma ukode aganna gita man·ja. Da·o iano on·ani kri gitade haida earning-de namkalgnokkon mo. Minik 5, minik 6 video tarigenchim ong·oba, iano mid-roll-rangko ad on·genchim ong·ode namen nambatgnok mo. Degimingna type of ad-o na·simang iano nina gita man·gen. Iano skangde iano choose ka·na gita man·achim, na·a bako choose ka·na gita. Skippable ad aro non-skippable ad aro display ad. Ia minggittamko choose ka·na gita on·achim, badiako na·a donaknga, badiako den·galnaknga, ia gimikko choose ka·e donna gita on·achim. Da·ode mamangan dongjajok, da·ode iakosa na·simang select ka·na ba tick mark ka·na gita man·gen. Place ad during video mid-roll. Iako na·simang tick mark ka·na gita man·gen ne, ia. Ian dake, ia sa·anjok ne. Ia sa·anjok, ian dakesan man·aijok. Indakemingna da·alni update-de ia sa·an, jemangan iani gimin na·simang ma·sijaengachim, iakosan anga na·simangna bang·gija skiata ine. YouTube-ni earning-rangko jemangan man·engachim, uamangnasan bang·gija skidapani video ong·gen. Jemangan iani gimin jajaengachim na·simang da·ode ma·siengnokmo. De, ia sa·an da·alni video-de, nisoenggipa sakantikon mitela. Bye bye.